Pini labangso video long nali tumhana ke than ponji labang ke PM Kisan online pen ko son se ke apply nang jima labangso puthak sin nang than pachini pon ikpho lapen PM Kisan pen ali ke long ji labang ke chiklo jon pen ali tum suri hini bang ke ali nali tum long dun ikpho la sinali tum labangso video ke cheng pen ke jut an lang kam kadu kave karbitish 2.0 YouTube channel long ke langara do ana fans tame nang litum labangso YouTube channel subscribe ke lang pulte prabjen pen ali tum subscribe igon video kan manali tum share ego kar beng long ras tame pachini nang lapen palang ikna tan non pathek pen koson se kai planning jima labang sa puthakle chethan ponlona PM Kisan online kai apply je fan aprang si nang litum PM Kisan official website long wang iknang po pmkisan.gov.in kalipul nang litum Google long dam pen tame PM Kisan putok dam iglote aprang Ciklang ceng a website along nali tum ber igon lapen nali tum athing nustamela son arjan na ciklang ikpo lapen new registration mate akimi ka apply ji afa nali tum theglong ni new farmer registration pula thaks tame nali tum do theglong igji labang so dim si nali tum ber iknang po new farmer registration along ber ik det benefit nali tum new farmer registration form bang da chingpu ikpo new farmer registration form labangso form kicheng sina litum dakpen select pon nang po urban ma mate rural ma nanitum la rural farmer registration la longle select on lapen nanitum dak aadhar number dak ber igon lapen la dak ba nanitum mobile number lapen dak state select nang po ni lista menon aadhar number ber ikpo nalitum stame आधार नंबर लापेन dak mobile number ber ik adlo pelotang te nalitum le state bang nalitum dak pen select pon ik nang po state select pon ik det apen na feed nalitum labang so captcha code nalitum la and captcha code po din nalitum ber ik nang po आधार नंबर मोबाइल नंबर लापेन नलिtum state lapen captcha ber ik alo pulte nalitum la get OTP putheglongi labang so dim nalitum ber ik nang po get OTP to dim ber ik det pena feed OTP bang nang le ikpo OTP has been sent your mobile number la dak OTP nang le alo 9493 ni lista me OTP bang ber pon ikpo 9394 nalitum stame la son OTP bang ber ikon OTP ber ik det pena feed bang ke nalitum puthot captcha puthot nalitum dakpen kiber bang ke nangsot labang so captcha nalitum berigon captcha bang ke nalitum a mobile ong stami kapre captcha si daketok theglongji lasin labang so captcha bang nalitum berigo captcha ber OTP la pen captcha ber ik det pen feed nalitum puthot la ber theglongi la submit putheglongi labang so dim nalitum submit pon ikon mate beri submit along beri det pen fit puthot nalitum aadhar pen mate aadhar hin pen stame OTP nang lithola labang so OTP ba nalitum la enter aadhar registration mobile OTP mate aadhar card long killing labang so mobile number long stame OTP bang dam ikpo labang so OTP bang nalitum la OTP pu to dim berigon ni lista me dak ber pon ik alo puthot labang so OTP ka sami ji afan mate aadhar verify afan nalitum captcha bang puthot nalitum ber pon thu ik nang po captcha labang ke nalitum a mobile along stame ka prexi lapen afong tin sila bangso captcha labang ke kacilar ji sila bangso captcha ba nalitum lang pami penle berigon lapen captcha nalitum fill up ik alo lapen aadhar ain pen ampele OTP ta nalitum beri pon ik alo pulte la verify aadhar pu thegloing labang so dim nalitum ber ik nang po verify aadhar long ber pon ik det pen fit puthot nalitum thek pon long ik po ingson so ni labang ke aadhar card long pen sidak chi fill up ik po mate aadhar card along ke do ana address la pen kapre son dak nalitum fill up nang nilo ki cheng sinalitum ka fill up on nang ji labang ke la son lo labang ke non mina form lo labang ke PM Kisan form lo ki cheng sinalitum dak district select pon inang po la pen sub district block la pen nalitum arong amen village la select det pen fit dak nalitum amen bang ke automatic dak select ang do po la pen genders tamelo la pen category nalitum select pon ingon la pen family farmer type nalitum farmer type along ke ber pon ang zila bang ke dak small 1 2
it's a do lapen Aadhaar do nalitum la Aadhaar option on ber pon igon lapen puthot dak do thulang ID type select ID type dak bangke Aadhaar card se do iglo lapen type of identity proof lata automatic dak select tang se do po Aadhaar card pu lapen do thulang lapen Aadhaar number tame dak thek pon long ikpo lapen dak nalitum kipi na mobile number nalitum address tame dak automatic si fill up ikpo lapen pin code talo lapen father mother name talo lapen puthor nalitum non kipi thuning labangke land registration ID nasel longle pota jong sido polte nalitum longle pota ID ban nalitum dak pen pinang po jong si longle pota avi polte labangso PM Kisan labangke ka apply den bange chunche dat po mate apply ik longle dat po apen land registration nalitum labangso ID pidat penalitum ration card ID ta do polte nalitum pidon ikmen lapen date of birth bang automatic dak select tang do po lapen acceptance for PM Kisan Mandhan Yojana nalitum labangso dim beringon nalitum la yes nalitum bering nang po lapen la ber lahai hui nalitum fill up ik thai pen fit nalitum la longle details ban nalitum dak pen pin nang po survey kata number lapen dak kaise number lapen area lapen land transfer status land transfer details land dead visiting lapen pata number Aadhaar number lahai hui nalitum pinang po lapen dak owner bang dak karjudo ownership bang kenalitum land holding single ma mate join ma join bolte la kumat mane penjong si las bangso long le group along le puto nalitum la join pidun me lapen single puto nalitum single long pado igwerno lapen nalitum dak la add puthek longi la bangso din nalitum ber igon add long ber igdet benefit la dak bangke nalitum nilina piklang pon ikpo add long ber igdet benefit dak nalitum add land details banalitum dak pen fill up inang po ka fill up pon ang ji amo nilina ke tham tengla sabi mate kata number lapen dak number lapen area lapen land transfer status before ma after ma lahai nalitum dak pen select don igon lapen land dead visiting dead lahai lo nalitum dak tok dun thai nang po lapen fill up dun thai nang po la fill up tang elo polo te nalitum dak pen documents pang upload nang po documents ka upload pon ang ji labang ke land certificate nalitum dak pen upload poning nang po upload ji afan nalitum la choice files pudi labang so din nalitum berigon lapen ko so file long manalitum kibi labang so file nalitum upload nang po lapen a file bang photo size bang ke maximum 200 KB nang po lapen ka upload nang ji labang ke PDF file only mate photo labang ke photo quality la bangke PDF file sinalitum simar pensi upload pon ignang po la penda da feed nalitum la save theklongi save long ber ignang po save long ber igdet pena feed la bangke nalitum automatic pene po la bangso application ma submit ikpo acknowledgement number nalitum panang pi pon ikpo la pen bank account hai hui bangke nalitum pidun iknang po upload nang po lapen aprang process panilin staminali tumpan dak nang paklang pon ik thekthi dat po thema nili long le pota ave lasi long le pota do pulo tanali tum jogdun ikon jong sa ave pulo labang kenali tum offline se apply nang po offline kai offline ing zia process taminili than pachini ponik elo nang litum lang le lang pota labang so video nang litum lang dami go lapen aprang process panili nali tum pan paklang ik pon thekthi dat po jong sa nali tum long le pota do lapen nali tum jong se ke apply ji ninghang pulo non nalitum online apply igmelo online pubjin penalitum apply igon jogdun igon labang ke 1 week mate 2 week bang nang kogi labang so application ka accept apan bateng si accept la pulte lapen nalitum bang ke labang so PM Kisan labang so leba nalitum kai ke si long dun igver po lase labang so video nalitum kan masierun serego karbeng long ras tame pelang ikna lapen pachini igna lase pinya video lombang nilila short information nalitum nang ko anpi mala ancholo lase dumi thakmi kadu ka vikar british 2.0 YouTube channel long kilang rado an fans tame nilhin pen kardom to change your